We are taught to manage our periods, to hide them, and to push through the pain. But what if this is not something to be solved, but this is a teacher for us to learn and listen to our body? In ancient traditions, the menstrual cycle was a woman's rhythm of the inner sun and the moon, जिसको हम हठ योग में हठ के हिसाब से जो है differentiate करते हैं. So in this very video, I am going to dive beyond biology. I am going to take the help of the ancient traditions, the ancient text, to let you understand and let you know about what the true menstrual cycle actually means. तो चलिए आइए शुरू करते हैं. The traditional wisdom. In Ayurveda and the Yoga Sutra, menstruation is governed by Apana Vayu, the downward flow of energy. This isn't just physical elimination, it's a spiritual letting go. Traditional texts suggest that during this time, a woman's intuition is at its peak because she is naturally down, regulating her nervous system to clear out psychic debris from the previous month. The Taoist Red Dragon. In Taoist internal alchemy, the cycle is linked to the movement of qi and blood. It is a time of grand circulation where the body naturally detoxifies not just the physical womb but the emotional heart as well. The 4 seasons of the soul. Let's break down this cycle in 4 seasons so that we can take ownership of how we feel and what our body actually is. First, the inner winter, menstruation. The prophetess phase, a time for stillness and receiving vision. Second is the inner spring, pre-ovulation, the goddess of action, new growth, high energy and planning. Third is the inner summer, ovulation, the mother or the nurturer. Here, connection, communication and outward radiance is at its peak. And the last one is the inner winter, luteal phase, the wild woman or alchemist. This is where stress uses us if we are not careful. It's a time to cut away what no longer serves us. Taking ownership, turning stress into fuel. Ownership means if we feel very irritable, very much angry, very much uneasy during the inner autumn phase, this might not be just a sign of PMS. It might be a sign of your energy to let you know that you have not set enough boundaries with yourself and your environment. So what is the solution? You have to just understand your consciousness. You have to understand the signal of your body that the body is giving you. If you are feeling irritation or you are feeling very angry and all, means here आपका boundary जो है वो slip in हुआ है. So what you need to do is you need to put a boundary here where you are feeling too much irritation. बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि वर्क प्लेस में या किसी के घर में भी या कहीं पे भी रिलेशनशिप्स में हमको बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है ड्यूरिंग द इनर ऑटम फेज. दिस इज एक्चुअली ए साइन. जहाँ भी इरिटेशन होगा फील, मतलब दिस इज द साइन कि यहाँ पे बाउंड्रीज नहीं है सही से. यू जस्ट नीड टू पुट द बाउंड्रीज एंड देन एवरीथिंग एल्स विल बी ओके. द सटल इन्विटेशन. See, what I feel, true consciousness is first thing is understanding yourself, understanding the energy and understanding the signals that our body and our energy is giving us. हम ज़्यादातर टाइम क्या करते हैं कि सपोज हमारा कॉन्शियसनेस या गट फीलिंग जो भी हम बोलते हैं या इंट्यूशन पावर हमें बोलता है कि ये नहीं करना है. You should not go there, you should not do this, you should not step into this. उसके बावजूद भी जब हम करते हैं वो चीज़, वो गलत ही होता है हमारे लिए most of the time. And यही तो गलती करते हैं हम. So what you really need to do is you just need to settle down with your consciousness, settle down with the signal, settle down with your intuition and allow the energy to flow freely in your body, in your mind.
दिस इज वॉट प्योर कॉन्शियसनेस इज। एंड इसी जब ये चीज़ हो जाता है ना लाइफ में, जब एनर्जी और आपका जो है बॉडी माइंड कनेक्शन एवरीथिंग इज अलाइंड प्रॉपरली, तब जाके लाइफ जो है आप अच्छे से जी पाते हैं, जहाँ कोई नेगेटिव इमोशन नहीं है, लाइक इरिटेशन, एंगर, जेलसी, कुछ भी नेगेटिव इमोशन, सैडनेस, कुछ नहीं होता। आप ये करके देखिए, यू विल नोटिस इट इन योरसेल्फ ओनली। नाउ इफ दिस ब्रिज बिटवीन द फिजिकल एस्पेक्ट एंड द मेंटल एंड स्पिरिचुअल एंड द इमोशनल एस्पेक्ट एक्चुअली मैचेस योर कॉलिंग, आई थिंक यू शुड कम एंड ज्वाइन आवर योगा टीटीसी। हम अपने टीटीसी में बहुत ही डीप डाइव इन करते हैं इनटू द फिलोसॉफिकल पार्ट ऑफ योगा। यहाँ तो मैंने बहुत 1% सिर्फ आपको बताया है, बिकॉज आई रियली डोंट वांट टू, इतना ज़्यादा मैं यहाँ पे खुल के नहीं बता सकती या बताना चाहती। वो हम टीटीसी में डिस्कस करते हैं बहुत अच्छे से। यहाँ जितना आपको जिस्ट में बता सकती हूँ मैं, बिकॉज एनर्जी एंड ऑल वो बहुत डीप टॉपिक है जो समझना पड़ता है लाइव क्लासेस में। दिस इज जस्ट अ वन वे कन्वर्सेशन दैट इज हैपनिंग। सो ये जस्ट एक 1% है कि मैंने जस्ट आपको एक सिग्नल दिया है कि दिस इज हाउ द मेंस्ट्रुअल साइकिल शुड बी फॉलोड spiritually according to the ancient texts. Now if you want to dive deep into this, you can consider joining our online yoga TTC. We are affiliated under the Indian Yoga Association. If you want to get career guidance from me, you can consider joining our weekend workshops also, जो yoga teachers के लिए होते हैं, not for normal people. This workshops information you will get in our YouTube community posts. If you want to register for any of this, you can just call my team on this very number and register yourself. I hope this video helped. Thank you.